Ермұрат Бәпеге билік не үшін керек болды? Президент пайғамбар емес. Билік жағына шығуыңызға не себеп болды? Бұл тақырыпты айтатын болсақ, өте қауіпті тақырып. Ол үшін сізге бір нәрсе болуы мүмкін бе? Әлбетте. Назарбаевтың атындағы проспектілер, Назарбаевтың атындағы жаңағы аномастикалық атаулар кетеді. Шалкет дегендердің ішінде барсыз ба? Сіз ана жақта отырып, ағартудан жаңа Қазақстан құра алмайсыз. Ағаңыз қаяқшасы өмір сүріп жатыр? Назарбаевтың оң қолы. Не алған жоқ, оны Назарбаев сатып алды. Қазір Қазақстанда оппозиция бар ма? Оған мен кінәлі емеспін. Оппозицияның өзі кінәлі. Ермұрат Бәпейді 5 миллион долларға сатып алмақ болды. Иә. Yeah.